was a little girl, afraid of the big wide world. She grew up within her castle walls. Halo, assalamualaikum guys. Ketemu lagi bareng aku, Sunan Nurlailia. Nah, di video kali ini aku bakalan sharing tentang 20 nama dari sound effect. Sebelum itu kan aku sudah upload tentang 50 nama dari green screen-nya. Kali ini aku bakalan sharing tentang 20 nama dari sound effect-nya. Buat kalian yang belum tahu apa itu sound effect itu adalah bunyi-bunyian itu loh, kayak gini nih. Ting ting, kayak gitu. Itu bisa kalian tambahkan ke video kalian supaya video kalian itu lebih menarik untuk ditonton orang lain. Tapi sebelum kalian lanjut nih, boleh dong yang belum subscribe, kalian subscribe dulu channel aku. Klik tombol merah di bawah ya. Terima kasih yang sudah subscribe. Nah, langsung saja nih, kita simak videonya. Check it out. Bruh. Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head. Nah, itu barusan adalah 20 nama dari sound effect. Sebenarnya sound effect itu banyak banget. Kalian bisa cari sendiri. Kalian mau sound effect yang bunyi-bunyi hewan atau bunyi lucu-lucuan atau yang lainnya, kalian bisa cari di Google. Di Google banyak banget daftar nama-namanya. Dan buat kalian yang sedang menonton video ini yang belum subscribe, boleh dong kalian subscribe dulu channel aku supaya channel aku lebih berkembang lagi. Kalian dukung aku dan supaya aku lebih semangat lagi membuat video bermanfaat untuk kalian. Dan setelah kalian klik tombol subscribe, kalian klik juga ya icon loncengnya supaya kalian yang pertama tahu video terbaru dari aku. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Assalamualaikum, annyeong.